Zaum no ces xyoo no nws poob rau xyoo phem, nyiaj los poob tag. Yus li txiv los mus tsis txawj los tsev, los txog tsev los tseem muab yus ntaus. Kuv niam thiab kuv txiv, yog nej nyob ze, nej paub tias kuv lub neej zoo li no ntshe nej twb ua ib thaj neeb kho kuv lawm. Kuv me dab laug Ntxuav, koj lub niag neej los niam zoo li ko thiab, hu xov tooj tuaj qhia koj pwv xam rau koj los koj tseem qhia koj lub niag neej rau kuv thiab, kuv haj yam nyuaj siab xwb, kuv thiaj tsis xav hu xov tooj tuaj rau nej cov niag neej tsa ntawm nej li. Nyiaj los poob ntau li ntau, txiv los tsis muaj nrog leej twg puag. Ua kuv siab luaj, ib niam, ob niag pog mam khwb pem los yeej tsis kam xa kuv qhov nyiaj rov qab li. Yog kuv paub li ntawd mas thaum xub thawj kuv txhob thab mus order ces li khaub ncaws ntawd kiag. Txawm tias hnav tau xev xij npaum li cas los kuv yeej tsis khe li os. Es yuav ua cas yus thiaj paub khwv nyiaj? Ua cas luag tej tej tom tej khwv tau nyiaj lab nyiaj xiam xwb es yus tseem muab poob tas mas zog thiab. Yog los kuv twb pom uas muaj ib co Hmoob Xeev Khuam los yog ib co Hmoob nyob qhov twg, lawv ua YouTube lawv thaij ua noj ua haus xwb los Hmoob Meskas twb pab pab nyiaj rau lawv thiab, twb yuav yuav khoom ub no rau lawv. Txom txom nyem li yus no ces yus thaij yus lub me neej ua noj ua haus rau lawv saib seb lawv puas pab yus. Yog los kuv lub xov tooj no ces kuv muab coj mus thaij kiag ua YouTube mas yom. Cas luag tej twb ua heev kawg cas yus tsis nco qab ua YouTube li. Yog kuv ua puag thaum ub los ntshe tsam no ntshe kuv twb tau lav tsheej kaum tawm phav dollar xwb os. Twb hnov lawv hais dab neeg thiab, lawv twb thaij thaij ua noj ua haus los thaij thaij nam tso rau YouTube tau nyiaj tag npaum ntawd, cas kuv ho tsis ua na. Kuv los tib tug zoo nkauj xev xij ntxiag li no, ntsej muag dawb paug mos nyoos no xwb, nyob ua dab tsi os? Yog los muab kuv xov tooj no mus thaij, yuav thaij tsi ua ntej ne? Yog los kuv thaij niam Vam Khwb nkawd seb nkawd ua dab tsi. Kuv tso kiag niam Vam Khwb nkawd ua ntej tshaj plaws. Kuv qhia tias tus no yog niam Vam Khwb yau Laj Laj Muam. Laj Laj Muam no ntshe Hmoob Meskas cov nyiam thiab os. Thiab tseem qhia tias yog Hmoob Meskas los tim Meskas los thiab no ntshe Hmoob Meskas haj xav pom kawg thiab. Yog los kuv mus thaij niam Vam Khwb nkawd kiag xwb. Tab sis mas ntshe yog kuv yuav mus thaij ntshe kuv pib ntawm no mus ntag. Kuv yuav hais cas ntej ne? Kuv paub los. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv yog niam Vam Ntxawg na. Es kuv tshooj YouTube no ces kuv nyuam qhuav qhib tshiab tshiab xwb os, tsis tau muaj ib tug neeg caum li. Kuv fij xov tuaj rau nej ib tsoom phooj ywg hais tias kuv muaj ib tug YouTube lawm thiab es cov neeg uas nyiam nyiam kuv no ces nej mus caum caum kuv es kuv tab tom yuav mus thaij niam Vam Khwb nkawd ib viv ncaus rau nej saib os. Es kuv qhia rau nej hais tias tus niam Vam Khwb yau ces nws Laj Laj Muam os yom. Es nej saib no ces nej ho txhob thuam thiab txhob hais luag na. Es niam Vam Khwb yau ces nws los tim Meskas los na. Es yog leej twg yog nws cov phib noob no los ho saib seb puas paub nws os. Es kuv coj nej mus saib niam Vam Khwb hlob thiab niam Vam Khwb yau nkawd lub neej na. Es ib tsoom phooj ywg, lub no ces yog niam Vam Khwb nkawd lub tsev os, nkawd lub tsev ces zoo li no xwb yom. Es poj kab laug sab ntau ntau los nkawd yeej tsis lam sua li na. Es nkawd niaj hnub nyob pleev qhob piab thiab ua zoo nkauj mus tim theeb xib luag ib tag hnub xwb os. Nyob zoo rau nej, nyob zoo niam Vam Khwb nkawd. Es hais nyob zoo rau kuv cov phooj ywg nyob hauv YouTube no thiab os. Es lawv saib coob coob na, neb hais nyob zoo rau nkawd thiab. Neb noj dab tsi os ob niag? Nyob zoo rau neb. Es hnub no neb puas pais tim theeb xib luag lawm na? Niam Vam Ntxawg, koj vwm los cas koj tuaj ua tsi koj wb a? Niam Vam Khwb, txhob yus phem mas. Koj paub tias kuv thaij neb rau hauv YouTube na, muaj Hmoob Meskas coob coob thiab muaj ib co hluas nraug Meskas coob coob hauv no. Tsis ces lawv pom neb ces lawv tsis nyiam neb ho txhob hais lus phem phem mas. Es twb yog hais tias kuv tuaj thaij neb tso kuv tus YouTube os. Nyob zoo os niam Vam Khwb yawg. How are you? I am. You, my name is, what? You, my name is. Niam Ntxawg, tuaj thaij wb mus rau tau luag saib puas yog? Koj tus neeg koj ces koj xuaj li. Muaj koj nplua no ho. Niam Vam Khwb, koj twb tsis tau txais kev txaus cai ntawm wb, koj tuaj thaij wb ua tsi? Koj pom wb qhov tua siab siab. Ho yau, los kuv tuaj thaij neb los kuv poob nyiaj lawm tsheej 10 tawm lab na, rau koj tus niam yau na. Es kuv hu yuav cas kuv thiaj li khwv tau nyiaj na, mus rau kuv tus txiv thiaj tsis los muab kuv ntaus na. Es kuv pom pom lawv ua YouTube na, lawv lawv nyiaj tsheej 10 tawm phav dollar kuv kuj ua mog. Kuv thaij neb xwb ua cas, niam khi ib tag ib zus ntag. Koj YouTube koj lawv nyiaj, es yog koj tsis thaij koj, koj tuaj thaij wb tsi? Wb niam nrog koj lawv nyiaj ntag, yog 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 mas. Yau, es koj tus niam yau yog hom neeg txawv txawv ne, lub qhov muag lem lem ne. Es kuv kuj tuaj thaij, tuaj thaij cov neeg zoo lawv niam pab pab na. Kuv pom lawv thaij tib co neeg txom txom nyem thiab neeg txawv txawv mas Hmoob Meskas xa xa nyiaj los pab xwb os, kuv thiaj tuaj thaij koj tus niam yau thiab. Kuv tseem hais rau lawv tias nws yog Hmoob Meskas poob zoo no, kom lawv thiaj li xa nyiaj los pab ntag. Niam Ntxawg, ntshe koj pog Laj Muam xwb. Peb qhov muag na, niam Laj Muam cas es xub paij xwb na. Tsis, niam yau muab nws nplua kiag na, nws saib tsis tau koj. Koj thaij koj lub qhov muag mus rau Hmoob Meskas saib kom Hmoob Meskas xa nyiaj pub nws niam yau, koj muab nws nplua kiag na. Niam Vam Khwb, koj tseem yuav li koj niag niam loj hais ces koj them kuv 10 lab nyiaj los na. Koj txaus koj siab muab kuv a. Kuv txaus kuv siab muab cas, kuv yeej txaus kuv siab tiag tiam sis ces khaub ncaws na kuv twb nqa tuaj thim, nej tsis kam thim rau kuv a. Au, ces koj yog nws yog wb xaj los ntag, koj tus mus xaj los yuav koj hnav koj, koj cia nqa nyiaj tuaj rau niam yau ne. Niam paub tias koj tus niam yau, kuv tsis muab nyiaj los yog tsis li ntawd ces kuv rov qab thaij koj xwb. Niam yau, niam Vam Khwb yau, los kuv hais koj, los tam no mas. Koj thiab niam Vam Khwb loj ne yom, tiag tiag mas kuv tuaj thaij koj xwb. Koj tus zoo nkauj qhov muag lem lem li koj ces muaj muaj xab nem, ces kuv tuaj thaij koj rau koj cov phib noob phooj ywg tim Meskas saib na, es kom lawv pom koj, lawv xa nyiaj los thiaj tau pib nyob hauv koj rov qab na. Koj na, kuv li nyiaj os, kuv tsis tas koj thaij kuv li os. Yog, nws saib tsis taus koj lub qhov muag thiaj tuaj thaij rau teb chaws saib. Koj txaj muag, lub qhov muag lem, ntawm tej twb txaj muag tsam neeg pom koj tseem mus thaij teb chaws saib thiab. Niam Vam Khwb, ntshe koj siab phem xwb. Koj ntag lauj. Kuv tus neeg no siab zoo na, thiaj thaij nws lub qhov muag lem kom muaj Hmoob Meskas lawv xa nyiaj los na, yog kuv lawv xa tau ntau ntshe kuv haj coj nws mus kho qhov muag thiab. Ntuj, cov neeg tsis paub kev cai thiaj mus thaij xwb. Luag tej qhov muag lem tej txaj muag, luag tej twb khoov khoov no kom neeg txhob pom. Ces koj yuav tuaj muab thaij kiag khab nws qhov muag no rau teb chaws saib na. Ho yog, yog nws txaj muag mus koj ces nws niam kam kam nrog koj mus tim thaj xij luaj na, ua cas nws ho mus tim tas li. Tus mus tim mas nws tsis ntsia tom tej, nws ntsia ntsoov nws qhov ntawd nws thiaj mus. Koj tus neeg koj, koj saib tsis taus koj, koj nplua nyiaj no. Ua, yuav tuaj thaij luag mas yuav tsum mloog tias kuv tuaj thaij neb puas kam lawm. Neb yuav nplua kuv nyiaj, neb kuj cia kuv thaij neb, kuv tau nyiaj neb thiaj tau nplua tau kuv li nyiaj. Ua cas kam, koj txog mas saib tsis taus tej, lawv lub tsev mas muaj kab laug sab, lawv twb nkeeg tu kawg, lawv yog qhov peb niag yeej muaj kab laug sab. Es yeej yog tiag ne. Yus thaij YouTube mas yus tsum thaij yus lub neej tiag tiag os. Tsis xav kam kuv thaij los kav liam, kuv tsis thaij neb os, kuv yuav mus hais neej neeg rau kuv tus YouTube. Tsis mus hais os, thaij tsam muaj koj ntaus. Tsis mus, pog Vam Ntxawg nws pob tw loj, nws qhov quav ntev tshaj yau los. Ua niam loj, koj niam cem nws qhov quav ntev os. Saib koj lub qhov quav tseem ntev tshaj nws lub a. Ua, tsis ntseeg koj li mas cia nws muab koj niag qhov muag xab pais koj thaij teb chaws pom. Cov no qhov ua qab qab tuaj kua nws kuv xav a loos tag yom. Qab qab. Qab tiag tiag. Niam loj, qab qab tiag tiag. Qab, thaj sib dab. Huv nab ntawm kuv qab paum. Puas yog mas? Hais tsis mas. Huv nab koj tshaj yom. Yog. Tab sis mas qab qab mas tsam ib nyuag nyuam ne. Niam loj, xyov koj tau muab lawv npaj nkaaj mog. Yog koj muab lawv npaj nkaaj ces kuj muaj, yog koj tsis tau Muab nkoj nkaj coj tsis ntshai, tsis muaj li. Ces Hmoob thiaj ntshai. Qab tiag. Ib tsoom phooj ywg, kuv los ntsib nej li no xwb os, kuv yuav mus thaij niam Vam Khwb laj muam rau nej saib no tab sis mas niam Vam Khwb hlob thiab niam Vam Khwb yog nkawd phem tsis tshua nkag siab ces kuv tham peb tham li no xwb, nej saib li no xwb. Txuas ntxiv no ces nej ho pab los mus mloog kuv cov me dab neeg uas kuv yuav seev suab kho siab zim rau nej mloog na. Kuv yuav zaum no, zaum no. Tham kuv hluas nraug los yeej tau mos, tham dab tsi los yeej tau. Tham dab tsi los tseem yog lus tham ces. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv yuav tham li cas thiaj li, yog kuv tham li uas niam Ntsuab Teev lub niag suab ho tsis qab zib li ntawd. Yuav tham dab neeg los yus tsis paub tham thiab yuav tham li cas tiag na. Kuv paub, lawv tham neej neeg nkaus xwb kuv mam li tham dab neeg seb. Ub, thaum ub os, yuav kev lawm thiab ntuj, xiam lub dhau li. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv yog niam Vam Ntxawg os, es kuv yuav los mus hais ib zaj dab neeg rau nej sawv daws tau mloog na. Es leej twg nkag los lawm no los ho los mus caum caum kuv tshooj YouTube tshiab tshiab na. Tshooj YouTube no ces tshiab tshiab dawb paug xwb na, yeej tseem tsis tau muaj ib qho tsuas li na. Yog li daim dawb ntaub dawb uas tshiab tshiab tiag tiag li na. Es nej pab ho los caum caum kuv tshooj YouTube no thiab os. Kuv yuav los hais ib zaj dab neeg puag thaum ub, nim no Ntxig Zab Ntxig Zuav thiab Tub Ntsuag na yom. Puag thaum ub os, muaj ib tug ntsuag lauj, ces txiv xeev laus lawv txawm hais rau nws hais tias nyav coj txiv xeev laus tus ntxhais mus lawm. Ces txiv xeev laus thiaj hais rau tus ntsuag hais tias ua nim no kom ntsuag mus coj ua nim no txiv xeev laus tus ntxhais Nkauj Ntxawm. Yog tias ntsuag mus coj tau los ces yuav muab huab tais rau ntsuag ua. Ces thaum ntawd ces Cov niag poj niam Hmoob ntawd mas tsis muaj chaw, tsuas zog tham pem tog xaiv mas pheej yuav tuaj tsuas zog ntawm tej tog vaj tog tsev no kom nrog luag tsis zoo hais kwv txhiaj hais neej neeg li tiag. Tsis paub tias luag tej tab tom hais dab neeg rau hauv YouTube los cas, muab tua tso. Ua cas nej cov nej na tsis muaj hauj lwm ua tiag, nej yuav tuaj sib tog xaiv tham pem ntawm tej tog vaj tog tsev ua tsi, nej tsis paub tias qhov no kuv qhov av los? Tsis paub tias kuv tseem hais dab neeg rau hauv YouTube na. Koj tus niam Vam Ntxawg ntawm koj na, luag tej hais dab neeg luag tej ua hauv av zoo li zoo mus hais tso lub mais ncaj no mus hais. Tej no peb yeej zaum no puag tas los peb zaum ua ntej koj los na. Koj yuav mus hais dab neeg kav tsij mus hais puag tom hav zoov peb zaum no xwb peb na. Kav tsij mus kaw yog xav hais dab neeg mus ua kiag hoob av mus hais hauv koj hoob. Tshaj plaws li yog paub li, peb nyob ua ntej nws na. Mus hais tom hav zoov. Nej puas paub tias qhov av no kuv qhov av na? Koj qhov av cas lawm, qhov av no av luam xwb os. Los muab rau peb sawv daws nyob, koj xav hais dab neeg kav tsij mus nce ntoo hais lawm puag saum ntsis ntoo thiaj hnov suab kab kuv niam quaj mas. Nej xav tau xaiv ces kav tsij tau xaiv kom lwm hnub nej muaj plaub muaj ntug nej tsis txhob kom kuv tuaj pab nej daws lawm. Peb yuav tsis tuaj hais koj li os, peb mam lav peb os. Cov poj niam Hmoob nyob hauv lub zos no mas phem tshaj plaws. Zos tham pem nws lub tej tog vaj tog tsev los kuv tej hais mas tseem tub qaug thiab. Kav liam kuv mam li nce ntoo hais xwb, thiaj li hnov kab kuv niam quaj. Yuav cas nej nce tau na. Yog tus no haj kuv kam. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tam sim no ces kuv los hais kuv zaj dab neeg no saum tsob ntoo no lawm na. Kab kuv niam thiab kab Siav Sem thiab tej niag uas nim no Tau txuas los quaj quaj kawg, kho kho siab kawg es nej los mloog kuv txoj neej neeg thaum pib txog ntua thaum xaus na yom. Es kuv yuav los hais kuv zaj neej neeg no lawm os. Kuv zaj neej neeg no ces muaj lub npe hu tias Ntxi Zab Ntxi Suav no. Puag thaum ub os, muaj ib tug ntsuag los kub niab kub niab kub niab. Ub, lawv kho kho siab li os, kab kuv niam quaj quaj kawg li os, es nej puas kho siab li kuv os? Ces muaj ib tug huab tais, nws muaj ib tug ntxhais tab sis mas tus nyab coj lawm. Ces tus nyab coj mus lawm ces tus huab tais nws tsis pom qab ua cas ces thiaj tuaj hais rau ntsuag hais tias kom ntsuag mus coj tau los no ces huab tais mam muab huab tais rau ntsuag ua. Ces ub, lawv ib tsoom phooj ywg sab sab kuv kawg li thiab os. Ces thaum tus ntsuag mus kiag na yom, kub txuag, kub txuag, kub txuag, kub txuag, kub txuag, kub txuag. Ub, ib tsoom phooj ywg, nej puas nrog kuv hnov siab kua txuas quaj, kua txuas quaj puag tim kwj ha puag sab tid tuaj kho kho siab lawm. Ces thaum tus ntsuag tuaj mus yom, ces tus ntsuag tuaj mus, tus ntsuag ntim tau ib pob mov thiab ib taub dej, ntim rau cov taub dej li loo na. Ces kub niab, kub niab, kub niab. Ub, ib tsoom phooj ywg, kab kuv niam rov qab quaj quaj dua lawm thiab os. Ces thaum tus ntsuag tuaj mus ces tus ntsuag thiaj tuaj mus ntsib uas tus ntxi zab ntxi zuav na. Sib sim sib sim sib sim sib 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 sib. Ib tsoom phooj ywg, nej puas hnov kab sib sem quaj? Kab sib sem tab tom ya tsaws tsaws tej no, tab tom yuav plhis, kho kho siab kawg yom. Ces thaum tus ntsuag tuaj mus ntsib tus ntxi zab ntxi zuav yom, ces puv tub lub puv tub lub puv tub lub puv tub lub. Ib tsoom phooj ywg, ua cas tej noog puj daum los niam quaj tsuag cas thiab kho siab luaj, kho kho siab kawg li os yom. Ces tus ntsuag thiaj li tau mus ntsib tus ntxi zab ntxi zuav ces tus ntxi zab ntxi zuav thiaj tau hais rau tus ntsuag hais tias, ho huab, ho huab, ho huab, ho huab, ho huab. Lawm tsoom phooj ywg, ua cas tej no los niam muab ho huam quaj kho siab sim xwb thiab os. Nej puas nrog kuv hnov, nej puas kho siab li kuv na? Yau, cas pog ntxawg ntawd ntawd cas nws ntse luaj ne yom? Ntse yom, txhob xav ub xav no ua YouTube tau nyiaj. Niam loj mas txawj khwv nyiaj tshaj li os, tab sis yog lawv tsis muaj nyiaj thiab yom. Nws nyuam qhuav ua kiag nkauj, cas nws tseem siv, nws qhuav khwv tswv yim tias nws mus ua nkauj, ua cas nws tsis ua nkauj, nws siv tso tseg kiag. Nws ua kiag yam tod tsis laib mas nws ua kiag yam pem, kiag yam pem tsis laib mas kiag yam nrad, kiag yam nrad tsis laib mas kiag yam tid thiab niam yau yom. Niam yau, ntshe yuav tau xyaum niam Vam Ntxawg thiab. Koj xav, nws muaj peev xwm thiab os qhov na. Nws hu nkauj na, es yus twb thuam thuam nws los nws yeej hu mus li ho yom. Yog mas. Niam yau, ces wb tau xyaum niam Vam Ntxawg yog wb YouTube thiab niam yau yom. Ua YouTube es mus thaij tsis tso neeg thiaj saib. Ua, niam Vam Ntxawg thaij wb ces wb mus thaij niam Vam Ntxawg ces peb sib thaij ntag. Yog. Ntawd los kuj ua. He, wb noj qhob noom no kuv cia tias, nyob zoo, kuv tus niam yau noj qhob noom ces kuv cia thaij koj, koj noj qhob noom ces no tej zaum neeg kuj saib thiab niam yau. Yog. Wb tsis mus thaij niam Vam Ntxawg. Yog. Tab koj thaij xwb. Tab koj tuaj thaij wb tab sis kuv txog yog nws tsis txaus siab kuv hais rau nws tias wb thaij nws thaij wb peb thaij ua YouTube, niaj hnub nyob ces peb ua peb thiaj li nyiaj. Nyob zoo, niam yau yog mus saib niam Vam Ntxawg. Pab, ntej kuv twb pom koj pob tw. Ib no ces wb mus saib niam Vam Ntxawg thiab na. Wb tab tom tuaj mus nram niam Vam Ntxawg lub tsev os ib tsoom phooj ywg. No niam Vam Ntxawg lub tsev na. No yog niam Vam Ntxawg lub tsev na. Nyob tsev mas. Os, niam Vam Ntxawg. Tsoom phooj ywg nyob zoo, niam Vam Ntxawg hais nyob zoo cov phooj ywg. Tus no yog niam Vam Ntxawg yom. Neb tuaj thaij kuv dab tsi na? Os, es twb yog tias ib yam li tias nyuam qhuav yog YouTube tshiab thiab yog es wb tuaj thaij koj, lawv tias koj nrov nrov no tuaj thaij koj kom neeg saib tus YouTube. Niam Vam Kwj, tsis yog tias neb twb yuav xyaum ua YouTube yam kuv thiab los? Tsis mas cas koj phem no na. Tuaj thaij kuv dab tsi na, kuv tuaj thaij neb neb tsis kam na, es cas hnub no neb muaj ntsej muag tuaj thaij kuv thiab na? Tam sim no na. Tsis muaj kuv ua xov tooj los es koj tuaj thaij wb, wb thiaj hais ntawd rau koj, wb twb tsis paub ne, koj yuav tsum qhia wb tias koj yuav ua YouTube kom tau nyiaj es kom wb thaij koj tuaj thaij wb no thiaj kam pob. Koj tuaj txog ntua ces tuaj cem wb tias wb mas niam tsis tuaj vaj tus tsev no kuv thiaj cem koj ne. Kuv tsis thaij los, nqa neb xov tooj mus neb txhob thaij kuv lawm. Kuv tsis thaij lawm, txij no mus kuv yuav hais dab neeg xwb. Cem thiab ces kuv thaij kiag koj lub qhov ncauj heev heev no rau YouTube no ho. Thaij kiag niam loj. Koj hais dab neeg yuav cas lab nyiaj na niam Vam Ntxawg? Koj paub na. Hais dab neeg na. Koj yuav tsum mus yuav kiag lub koob thaij coj los toom kiag tid, koj yuav tsum zaum kiag li no es koj ntoo kiag ib lub, lawv tsav nyob hoom lawv ntoo loj loj khwb yuav pob ntseg no, es koj zaum kiag ntawd es koj muab kiag lub mais coj ruab kiag ze koj lub qhov ncauj no. Koj hais dab neeg kom lawv pom koj lub qhov ncauj co co li no tias nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los hais dab neeg mloog. Neeg ntsia ntsoov koj lub ntsej muag no es koj yuav tsum ntsia ntsia lawv thiaj tau nyiaj na. Es koj hais neeg koj hais cas? Ho yau, koj nim muaj tej ntawd ntag. Kuv tsis muaj los kom tsis mus nce ntoo hais luam tej mas koj paub tias kab kuv niam thiab kab Xej Xeem thiab kab Tau Txuas thiab nim no noog ho huam lauj, tej ntawd mas quaj ntshoo nrwg mas lawv mas mloog mas kho siab zim xwb os. Ntuj, tej no twb tsis tej kab kuv niam quaj cas dag luaj koj tias niam Vam Ntxawg. Es tab sis ne tham los tham ntau xwb ces txij no mus peb niaj hnub nyob ces wb los kuj txom nyem, koj los kuj txom nyem ces peb sib pab YouTube yom. Es ib yam tias wb ho tuaj thaij koj es koj ho thaij wb, ho tsom tsom los ib tsoom phooj ywg sawv daws saib os, es peb txhob sib ceg, yuav tsum hais lus zoo zoo thiab es txawm tias nyob saum yaj ceeb no peb yuav niaj hnub sib ceg thiab peb nim yog yeeb ncuab, peb nim sib sib ntxub sib ntsia tsis taus los tawm ua YouTube no ces peb hais lus zoo sib hlub sib plhws kom ib tsoom phooj ywg sawv daws ho caum caum peb tshooj YouTube thiab los. Neb thaum kuv tuaj thaij neb neb twb tsis kam thiab. Kam los mas thov koj, koj thaij wb thaij koj, koj tias nyob zoo no niam Kheej tuaj saib kuv no, wb tias nyob zoo no tuaj saib niam Vam Ntxawg no. Nej ob leeg diam ntshe neb tus YouTube lawv mus ua ntej kuv. Ob leeg ces tus mus ntau dua los lawv nyiaj ntau los wb faib ob leeg na, koj tus koj tau ntsawg koj yeej tsis faib ntwg na. Yog mas, nplaum li thiab. Li ntawd ces neb rov qab tuaj tod tuaj, es kuv mam li, neb tuaj ne ces neb tuaj nrog kuv tham kiag, kuv mam li thau kiag kuv xov tooj ces kuv los tsom neb thiab neb tsom kuv thiab. Sib ua txhob sib ceg nyob YouTube. Mam ua saib mas, yog thaum twg kuv ua tsis tau kuv yuav cem no los kuv mam kom koj tua tso. Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no niam Vam Khwb yau thiab niam Vam Khwb hlob nkawd tuaj saib kuv na, tuaj saib kuv txog ntawm kuv lub tsev os. Niam Vam Ntxawg, wb tuaj saib niam Vam Ntxawg, tus no ces yog niam Vam Ntxawg na. Es yog tsis ua no tau. Ua thiab nrov. Es tus no yog tus niam Vam Khwb yau na, tus no yog tus qhov muag lev lev thiab laj laj muam, ob lub noob qhov muag dub dub los nyob ua ke ntawm tus caj ntswm na yom. Niam Vam Ntxawg, tsoom phooj ywg sawv daws, tus no yog kuv tus me niam yau. Tus no yog tus qhov muag ev xab paij os ib tsoom phooj ywg, pom no ces nej ho pab hlub hlub niam thiab na. Tus no yog niam Vam Khwb yau, niam Vam Khwb hlob. Tus no ces yog tus huam nab ntawm lawv lub tsev neeg na. Rau qhov tias Vam Khwb nws sab ko taw mas dawb paug ho rau nkawm khau khiab dub nciab mas zoo nkauj tiag tiag, nws lub tsho mas tseem ua hlab ua hlua li ntawd thiab mas zoo nkauj kawg na. Ib viv ncaus no ces yog ib viv ncaus nim no niam loj niam yau uas sib hlub tshaj plaws nyob hauv peb lub zos no yom. Es mus qhov twg los mus ua ke, mus thaj txij luab los ob niag yeej mus tas li na yom. Es nkawd ces ob leeg tham ib tug hluas nraug ua ke os. Es tus no yog tus me niam Vam Ntxawg ua nam nrov ntawd. Yog kawg os. Niam Vam Khwb mas niam Vam Khwb hlob mas hlub niam Vam Khwb yau na. Niam Vam Khwb yau los qhov muag ev xab paij los niam Vam Khwb hlob nws yeej saib nws ntev kawg, nej sim saib lub plab thiab lub mis mas loj sib lub zog xev xib ntxhiab rau hauv no xwb na. Es no yog niam Vam Ntxawg lub tsev os, niam Vam Ntxawg ces nws tej vaj tej tsev khoob vaj khoob yus no xwb os ib tsoom phooj ywg, yog leej twg ho muaj nyiaj pab dej siab nws los ho pab los ua kom nws lub tsev tiav thiab os. Yog, lub no ces yog niam Vam Ntxawg lub tsev na, xws li tias yog kuv no, niam Vam Khwb nkawd tuaj saib, nkawd tuaj saib kuv lub tsev os, nkawd tuaj thaij peb nej mus, nkawd tuaj thaij kuv lub tsev thiab thaij kuv los mus rau YouTube, nej ho pab mus caum caum kuv tus YouTube thiab mus caum caum niam Vam Khwb nkawd tus YouTube thiab na. Yog mas, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, ua tsaug nej tseem los caum caum peb thiab os. Tus niam Vam Ntxawg twb txeeb kuv tus txiv na, twb txeeb kuv tus txiv Vam Khwb ib ntag na tus no na. Niam Vam Khwb, tuaj tso, tuaj tso. Ua cas koj hais tsis hais zoo zoo ho? Hais tias kuv mas nim txeeb koj tus txiv tsis hais lauj, nim tau txeeb koj tus txiv los? Koj twb hais rau kuv tias kom niam thaij nyem hais lus zoo xwb ne, cas koj hais tej lus ko lawm? Kuv twb hais zoo zoo, kuv twb tias no tus txeeb kuv tus txiv no, kuv twb xav tias tus no txeeb kuv tus txiv no mas thiaj yog cem os, kuv twb hais zoo xwb ne. Yog mas siab ntev mas. Kuv twb hais koj, kuv hais peb tuaj hais lawm. Ib tsoom phooj ywg, tus no ces yog tus niam Vam Khwb hlob, nws tus txiv mus laj hav zoov pem hav zoov es nws kho kho, nws pheej mus tim theeb xij luaj tas li na, ob tug no na. Ho tus no tus niam Vam Ntxawg nws tus txiv tsis nyob nws mus dab tug nraug nws tias tias ne, nim no tus txiv txog tus txiv paub saib tus txiv twb muab nws tau. Niam Vam Khwb hlob ces mus dab tus hom nab loj tim theeb xij luaj, ho tus niam yau no los yog tus mus tham ib tag tas li xwb, ib tag mas tib tug laus li laus dub dub los yeej tsis yig na, tsuas yog tias muaj nyiaj thiab. Tus no yog tus Vam Ntxawg phem, tus no yog tus niam Vam Khwb los nim no ntxim ntxub tshaj plaws na. Kuv qhia nej saib, hais tias tus pog niam Vam Khwb no mas nws yeej yog ib tug poj laib niam ntiav thaum nkauj los na, es kuv tus Vam Khwb dab tsi ne raug Vam Ntxawg muab ntaus nram kev nws thiaj los mus txeeb xwb na. Ho tus no los niam Vam Khwb, niam Vam Khwb yeej yog no los, ho lawv nej tsis saib seb tus no yog niam Vam Khwb yau na, nws xav mas yuav pib nyob hauv tim Meskas los caum Vam Khwb nyob txog roob teb no los txog nws cem npaum no xyoo npaum no hli los nyob qhov kuv. Kuv yog kuv twb tsis koj sib ceg na. Yus ib leeg xwb, yus niam ntsuag ntsuag no, es lawv saib tsis taus yus, yus ib leeg yus twb tau tsis yog lawm. Es lawv ib tug los ntaus yus, ib tug thaij lawv tau, lawv tau ib qho nam mus rau hauv YouTube lawm. Es yus, yus twb tsis laib dab tsi li, sab sab lawm twb tsis muaj tus pab yus. Kuv twb kom Vam Ntxawg yuav ib tug me nyuam rau kuv los tsis yuav li. Siab, kuv siab luag li no. Lawv muab niam muab txiv tsis pab. Lawv tso lawv tus niam yau los ntaus yus, lawv tso lawv tus niam loj los thaij yus. Lawv ib qho video mus tso lawv tseem ntaus yus sab sab thiab. Ib tsoom phooj ywg, thov nej hlub kuv thiab. Nej hlub kuv thiab, niam Vam Khwb nkawd saib tsis taus kuv li. Nkawd muab kuv ntaus los tes los taw tag. Thov nej xa ib qho nyiaj los kuv mus hoo maum ib tsoom phooj ywg. Xav tias koj ntaus kuv no koj tsis ntaus kuv los? Sab tiag tiag, kuv tus niam yau haib tiag tiag, ntaus xa nws luag luag ceg rau hauv tsev xwb sab. Mas tsis mas tus me kev phem os. Niam yau, koj kuv thaij koj tso niam yau. Niam loj, nkag kawg li as. Nyob zoo, kuv tus me niam yau wb yuav mus tom teb na. Xauj nplej os. Wb mus xauj nplej seb liaj puas zoo, es yuav ntiav neeg tuaj laij liaj. Kuv mam ev os, ib yam tias kuv hlub kuv tus niam yau, kuv tus me niam yau koj qhov rooj tso no mog. Es no wb yuav tuaj mus xauj lub liaj seb cas, tau peb hlis no tsis tau mus xauj liaj li os yom niam yau yom. Wb nrog kuv tus me niam yau mus. Tus me niam yau, zoo nkauj tshaj plaws kuv tus me niam yau. Kuv tus me niam yau koj ev kuv lub kawm. Nws txaj xav kawg na. Sab sab kuv tus niam loj. Wb mus xauj lub liaj seb cas. Tuaj mus tom teb na. Niam Vaj Khwb, muab kuv xub rau kuv. Neb na. Ib tsoom phooj ywg, niam Vaj Ntxawg, koj tus neeg koj cas koj xav nrhiav teeb meem luaj li. Muab kuv xub rau kuv xwb na, kuv tsis tau nrhiav teeb meem na, kuv nug kuv xub, neb nqa mus lawm na. Niam, koj tau koj kuj nug koj, kuv kuj thaij kuv los pob, cas koj tseem muab kuv qhov video tua thiab. Kuv tsis xav koj thaij kuv lub ntsej muag na, tsis ces lawv nyiam nyiam kuv ces lawv saib coob na. Koj qhov video nag hmo ces kuv muab tso kiag hauv YouTube ces neeg ces kom like kom share coob heev li os. Tab sis kuv tsis tau tso xwb. Niam Vaj Khwb yog, muab kuv xub rau kuv, hnub koj yog tus nqa mus lawm sav. Niam Vaj Khwb, muab kuv xub rau kuv na. Khiav kuv vim txog kev kuv muab nws tso ntau no cas. Yog tsis muaj tshuaj noj ib ntus no. Yog Khwb, muab kuv xub rau qab rau kuv. Xav koj yuav ntaus ub no koj tsis ntaus los? Los thov mas, thov nej muab nej xub rau kuv, xub rau qab rau kuv. Es koj thaij ib daim video rau kuv tag kuv mam muab rau koj. Lawv tsis muab kiag rau kuv tso mas es kuv rov qab thaij nej, nej rov qab thaij kuv tso. Thaij ib chiv rau kuv tso, kom kuv laij ib chiv tso, es mam li muab koj kuv tau qab rau koj mas na. Thaij ces thaij mas. Es nyob zoo, no niam Vaj Ntxawg peb mus nram teb, puas yog niam Vaj Ntxawg? Peb mus xauj lub liaj los? Nyob zoo, niam Vaj Ntxawg tias niam Vaj Ntxawg no wb mus thiab no. Niam, es nej ho yuav coj peb mus nram liaj na. Peb mus nram teb, peb mus nram liaj ua ke. Tsoom phooj ywg, no mas sawv ntxov kub kawg nkaus li os. Peb ces tus txom nyem thiab ces tsis muaj tsheb ces peb mus ko taw xwb na. Nej ho zam lub txim pub peb thiab os. Niam Vaj Ntxawg tus niam yau mas sib hlub kawg na, sib hlub kawg xwb na tsoom phooj ywg. Nkawd luag tuaj pem no thiab tsoom phooj ywg, niam Vaj Ntxawg. Luag tuaj pem no thiab. Leej txiv tuaj mas, no niam Vaj Ntxawg mas zoo nkauj tshaj li lawm. Tais lauj, peb ces tus txom nyem tsis muaj tsheb ces peb lam mus ko taw xwb tsoom phooj ywg na. Es coj peb mus thiab os. Peb tuaj tom no twb yuav txog peb daim teb na tsoom phooj ywg. Tam no ces peb twb yuav txog liaj. Txawm, ua cas koj yuav khaus koj tsis qhia kuv na? Ua, koj lub qhov muag ntsia qhov twg na? Ua kuv qhov video tuag kiag thiab. Koj lub qhov muag nkag koj lub koob xwb los. Kuv kuj tseem thaij has zoo tim tej thiab los pob. Koj tus neeg koj cas phem luaj. Ua tias lub pob zeb nkaug tej nkawm khau tej kho na. Los, thaij dua. Ntxawg no kuv ua tsis tau nws li, kuv muab nws ntaus tias. Ntaus me, ntaus me. Ntaus tsis tau ces koj yog dem. Tam sim no ces peb tuaj yuav txog li os. Pog tej no mas has zoo zuab xiab xwb, ib tsoom phooj ywg kho siab zim xwb.